Tutong. Chicken joints. Yung ginagawa gano'n, no? Crispy pata. Crispy pata. Yung ginagawa ni Mami. Baboy. Baboy, pwede. Oo, baboy. Malaki na iklog. Meron pa. Coke. Pwede. Baboy nga, baboy. Gawa sa baboy. Ranchong meat. Mas mahirap yung ano. Meron pa. Ano yun? Masarap yun. Styrofoam. Yung may ano, may... Merong kalamansi. Oo, may kalamansi. Nalagyan ng kalamansi. Yung maanghang. Sibuyas. May sibuyas. Asim. Baboy. Sarap yun. Ano yun? Baboy na may... Yung sinasachap gano'n, no? Yung binibili natin kay Pedon. Yung liit-liit na gano'n. Ano yun? Niluluto ni Mami. Puro taba. Paborito yan ni Tito Manny. Tito Man. Ha? Alam mo yun? Yung paborito. Yung tinatagtag ni Mami. Gano'n. Maraming baboy na chap-chap. Maraming baboy. Lugaw. Oo, hindi yun. Hindi yun. Puro baboy. Kaya man si Lili lagay sa baboy. Ano ba?